17 gulagati bisingo khopjaknai Doirampara khumsak holnogo February tali nuijar salmari norok sawi kaisa kokchaplaimung pandaklaijaka o pandao phaimanjak phaika YTF TWF te tipramathani adong songrok khobui village committee ni joto chairman rokbo o pandao phaimanjak phaibeka abono karibo MLA Manav Debroma o pandao sawi khnaraka politics hineta wansok chidi tiprasarokni thinang ni lama hine wansogoi se bubagrani logi marnai aboni bagoi joto tiprasarok no koikha norok jefana party khlai tongdi tiprasarok ni manthai no sanai manani nangnai hine sawi khnaraka MLA Manav Debroma nani di sinimang pliwa tini seng 17 gulagati assembly sini block committee TWF YTF Debroma tha tai jara lida tongrok chairman rok waiso seng koksa baikha busango sini 28 tarik bubagra hangra strike ni je saklaimani abono seng bahaike thalai soba seng hangi manjangnai abote seng khailaika ka koksa bai salaika seng jemansak o amchani boro joton thlaine tangke joto lukurongno tini sanamu chungo 28 tarik je bubagra hangra strike abo kuno party ni ya abo tibasan bagai bubagra khaitung bini saksang bagai ya abo bini porza tibasan bai khaitung inka abaine seng koksal bai ora matong kya seng joton beka khamajak bubagra se sini bagai maise oi andolon khaisine soba khaisine sengka noga aram ka asuk tolei abo bisingo kama borak abono sajang ge saitung inka aborongno sanamu chungo joto lukurok joto tiprasa jara tibasa phangteng o sobo jotono phai buang logenar bagai tangga buang no seng hakena singmaya bubagra kono mungsang ka daile kintu abo comment daile nai tangke jini sanamu chung jini sini maharaj je bongso sini kani porwa devi jini india be mar jarang mani omaike maharaj bini tipasane bagai bini porwa bagai maisoi andol ma khani bagai jini mazar agreement maya india bai intino jaga andolon bagi bin man thabe ake choba khai maise khaima to aban joto lukurokno saramu chongjara aban masamu lukha social media te mane abano birut khamine sajay mani bongni bagi belaka singla ju haisi tage o je birut chanai bin bagi bo choba khai to bubagra ke oda opte kok sai oi opte ni khunjuk khnai oi opte bongno sin oi hade sing bubagra bahike login lainai o wanso jotoni khane nang kokra mu chugo bubagra o sobo jotono phane nang teng jotono kha khamajak sinti basaro o kha khamte khamani bisingtino bubagra bahike login lainai o hade ni o ungkuna bisingte sintini sakle mu chugo ambai patal kenya tabu sajong oti pramotha kos komor sinai hanya tam sanamu chungro komor sinai hnei to abani sekangbo saka ini abani sekangbo budba saka budba basa wibo kagma budba bo chenka ga bo bahake saitong ase komor sinai komor nai tini nukjang nai haisi komor jodino nung porman khaimu tang village committee election khaimia election ke sa saimano party ni strength buse tino jago village committee election kharia means borok sudu kok chawoi boina thokagai bahake thanjar sabain abo semisi bini bongi na hamu tinju tibarsa je thanjangman bogana na sigei o thanjo keba sabai meya o thanjo maike thancha bereke krak abo tibarsa joto khorang thanjangai khaimani abo jespano bohai borok kama borok phano ini krikan chadi tiomotha tabuk dongkho tangga bubagar sindogi tongmani amai ini bojaka asok lakhana ro singtira ro khumsak community hall Doirampara ora seng asok lakhana